Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selâm aleyküm, sayğılı cemaat-ı müslimin. Allahu Teala şu mübarek cuma kününde yapacaq dualarımıznı, ibadetlerimizni eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin, hayırlar nasip etsin inşallah. Bugün Hicri 1445-nci senesiniñ Cumazel-ahir ayınıñ 23-ü ve biz evelki vaazlarımızda yapqan mevzunı devam etemiz, Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellemniñ siyeri, onıñ alıp barğan cenkleri aqqında laf etemiz. Ve keçken sefer biz ayttıq ki, Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, Hudeybiye añlaşmasını yaptı, Mekke halqınen, Mekke müşriklerinen bir cenkni toqtatqan edi. Amma buna baqmadan, elbet, bir çoq başqa duşmanlıq yapqan kimseler bar edi. Ve atta Mekke müşrikleri bile toz, böyle tolusınen duşmanlıqtan vazgeçken, vazgeçken degil ediler. Ne de olsa, keçken vaazımızda añlatqanımız üzre, añlatqanımız dayın, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir raatlanmaq içün raat bir devir böyle başladı. Ne içün degende, çünki duşmanlarnıñ iç olmadım birisini, endi duşmanlıqlarnıñ cenkini toqtatqan edi. Ve ona köre de Peyğamberimizge başqa yerlerge İslâm nurunı yaymaq içün bir imkân açıldı. Ve tamam bu vaqıt, Hudeybiye añlaşmasından evel ve Hudeybiye añlaşmasından soñra Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem başqa qomşu devletlerge, olarnıñ ükümdarlarına mektüp yollay, mektüpler yollay ve olarnı İslâm dinine çağıra. Aytqanımız kibi, altı yerge yollanılğan edi. Birincisi bu Rum, yani Bizans imperiyası, Şarq Roma imperiyası. Ekincisi bu İran, Sasaniler devleti. Üçüncisi bu Mısır devleti, o Bizansqa, Rumğa bağlı yarı mustaqil bir devlet edi. Dörtüncisi Habeşistan memleketi, büyük ve küçlü bir memleket edi o. Ve eki dane arap devleti bar edi, arap böyle birligi bar edi, Umman ve Bahreyn. Bu bölgeler evelden İranğa bağlı edi, amma İranda, demek ki, cenk esnasında olar yutquzğanı içün, yani rumlar, bizanslar olarnı yeñgeni içün cenkte olardan bazı bir bölgeleri qopqan ediler ve şu cümleden araplar yaşağan Yemame, Umman ve Bahreyn degen bölgeler mustaqil oldı, öz-özüne baqıp başladılar ve bu bölgelerde tez vaqıtta İslâm dini yayılıp başladı. Eñ azından bu, bu insanlar Peyğamberimizge bağlanıp başladılar. Ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şu altı ükümdarğa, şu altı devletniñ ükümdarına mektüpler yollay, Peyğamber olğanını añlata, bir Allahqa inanmaq kerek olğanını añlata ve olarnı dinge çağıra, İslâm dinine, doğru dinge çağıra. Onıñ kelgen soñ peyğamber olğanını ayta, çünki er kes bile edi ki, soñ peyğamber kelecek. Hristianlar, yaudiler, alimler, episi bile ediler ki, bekley ediler. Bazıları ale daa bekley soñ peyğamber kelişini. İşte, Peyğamberimiz, eñ soñ peyğamber, bütün insaniyetke, insanlıqqa yollanılğan bir peyğamber ve oña köre de sadece araplarğa degil de, etraftaki devletlerge de böylece elçiler yollay, mektüpler yollay ve onı da öz Yüzüginen müürley. Peyğamberimizniñ yüzügi bar edi, kümüşten yapılğan, üstünde Muhammed Rasulullah dep yazılğan edi, yani Muhammed Allahnıñ elçisi, peyğamberi dep yazılğan edi. Onı bastırıp yollağan. Biz bilgenimiz kibi, Peyğamberimiz oqumağa, yazmağa bilmey edi. Ve ve de ögrenmedi ömrüniñ soñuna qadar. Ve bu, yani Quran-ı Kerimde qayd etile bu. Deyler ki, o Quranı o yazdı, dep ayttılar bazı insanlar. Amma er kes bile edi ki, Peyğamberimiz oqumağa, yazmağa bilmey. Ve Peyğamberimiz imkân olsa da oqup ögrenmege, ögrenmegen edi o vaqıtları. İşte böyle bir Aytuvlar olmasın, böyle sözler olmasın dep. İşte, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem amma özüne yazdırdı mına bu Muhammed Rasulullah sözüni, salâllahu aleyhi ve sellem, ve onı bastırğan edi, müürlegen edi soñunda. Ve böylece yolladı bu mektüplerni. Umman ve Bahreyn yerleri, Yemame bölgesinen beraber, olar zaten anda İslâm dini yayılıp başlağanı içün, olar Peyğamberimizge boysunalar, İslâm dinini qabul eteler ve anda daa da tez şekilde. İslâm dini yayılmağa başlay. Habeşistan memleketinde anda Necaşi degen bir padişah yaşay edi. Rusça oña Negus deyler, musulmanlar Necaşi dep aytalar. İşte, musulmanlarnıñ, alimlerimizniñ rivayetine köre, o özü İslâmnı qabul ete, çünki Peyğamberimiz, bilgenimiz kibi, az vaqıt keçkenden soñ Necaşi vefat ete ve Peyğamberimiz onıñ cenaze namazını atta qıla. Oña köre de alimlerimiz dey ki, o aslında İslâmnı qabul etken edi, amma etrafında olğan insanlar qabul etmediler. Ve oña köre de Habeşistan memleketi ale daa anda yarı-yarığa, yarısı musulman, yarısı hristian, amma hristianlar kene de çoq ve pravoslav hristianlar Habeşistanda yaşay. Bundan soñra Rum ve Mısır memleketleri, Rum imperiyası pek büyük edi, Mısır da onıñ eñ küçlü bölgelerinden birisi edi, anda olğan bir padişah, yani böyle imperatornıñ bir vekili, sanki özüne köre bir padişah edi, yani o qadar küçlü edi ve oña köre onı ayrıca yollağan ediler. Olar ekisi de hristian edi. Ekisi de pravoslav hristianlardan edi ve olar güzelce qabul ettiler Peyğamberimizniñ elçilerini, mektüplerini oqudılar, amma İslâm dini qabul etmediler, ediyelernen beraber qaytardılar elçilerini Muhammed Peyğamberge. Bu, amma, keder etmedi, daa soñra bir qaç yıl içinde olarğa, yani hristianlarğa, Peyğamberimizge, musulmanlarğa qarşı cenk açmağa keder etmedi, yani. Cenk de başlağan ediler, amma ne de olsa elçilerni güzelce qarşılağan ediler. Ve soñ olaraq İran memleketi büyük bir imperiya edi, Sasaniler imperiyası, çünki onıñ dinastiyanıñ adı Sasani edi. Ve olar ateşperest ve zerduşt edi, zoroastriytsi edi. Ve olar ateşke tabına ediler ve putperestlerge yaqın ediler. İran padişahına Şahinşah dep aytıla edi. İşte Şahinşahqa Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ elçisi kelgende Şahinşah pek açuvlandı. Yaqında yeñilgenine baqmadan, bazı bölgeler ondan ayırılğanına baqmadan, o pek küçlü bir devlet edi. O vaqıtnıñ eki dane super devlet bar edi, eki dane büyük küç edi, birisi İran, ekincisi Bizans. Rum imperiyası, ekincisi, İran imperiyası. Olar asırlar devamında bir-birinen cenk ete ediler, kim yeñecek dep. İşte, ne de olsa, bu şahinşah pek açuvlandı ve araplarğa qarşı, kimler oldı o araplar? Bir kimse onlarnıñ aqqında bir haberi, bir şey yoq edi. Şimdi sahradan, çölden, adını bile eşitmegeniz kimseler bizge doğru yolnı ögrete, ögretmege istey. Dedi ve olarğa qarşı cenk açmağa istegen edi Şahinşah, amma o vaqıt Allahu Teala onı özü toqtattı. Ne içün? Çünki onıñ özüniñ oğlu onı öldüre, onıñ yerine Şahinşah padişah ola ve bundan soñra bu mesele qapala, demek ki, bir qaç yılğa bu mesele qapala. Ne de olsa, em Mekke şeerinen yapılğan sulh, barışıqlıq, em de Mekke Qureyş qabilesiniñ musulmanlarnı Peyğamberimizniñ özüne teñ olaraq qabul etilmesi añlaşma yapması musulmanlarnıñ itibarını pek yüksek etti. İslâm dini aqılğa uyğun olğan, böyle doğru, aqiqat bir din olğanı içün insanlar onıñ aqqında eşitkende onı qabul ete ediler. İslâm dini yayıla edi. Em de, aytqanımız kibi, Yemame, Bahreyn, Umman taraflarında, em de Mekke fethin, Mekke, mekkelilernen añlaşma yapılğandan soñ Yemen taraflarına da tarqap başladı İslâm dini ve böylece er tarafta, demek ki, İslâm dini yayıla. Ne de olsa, musulmanlarğa duşman etecek kimseler de bar edi. Biz aytqan edik keçken seferi, Mekke halqından ğayrı, töpe taraflarında, yani şimal, şimal taraflarında, Suriye taraflarına doğru böyle eki dane büyük qabile yaşay edi, Ğatafan ve Fehara qabileleri. Olar aydutlıq yapıp tura ediler. Yani kim olarnıñ yanından keçse, olarnıñ üstüne ücüm ete ediler, er şeyni özlerine ala ediler. Ve bundan da ğayrı Hayber dep aytılğan yer bar edi ve anda yaudiler yaşay edi. Yaudiler de musulmanlarğa duşmanlıq yapa edi. Ne de olsa, musulmanlıqqa yaudilik pek yaqın olğanına baqmadan, ve Peyğamberimiz er daim yaudilerge yahşı. Areket etkenine baqmadan, olar, elbette, hıyanetlik yapqan ediler. Aqlıñızda olsa, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem Medine şeerine hicret etkende, köçkende, anda üç tane şeerniñ etrafında üç tane qabile yaşay edi, Benu Qurayza, Benu Qaynuqa ve Benu Nadir. Ve Peyğamberimiz olarnen añlaşma yapqan edi, beraberce yaşaycaqmız, bir-birimizni qorçalacaqmız, bir añlaşma oldı. Yani bir-birimizge qarşı yamanlıq yapmaycaqmız dep, cenk etmeycekmiz dep, beraber olacaqmız dep, böyle añlaşma yaptı, amma yaudiy qabileleri birer-birer bu añlaşmanı bozdular. Arqa taraftan em Peyğamberimizni zeerlemege tırışqanlar, Peyğamberimizni zeerlemege istegen ediler, em de müşriklernen añlaşıp, cenk etmege kirişken ediler. Ve buna köre de Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem şu üç qabileniñ üçüni de birer-birer, episini bir toptan degil, olar hıyanetlik etkende Peyğamberimiz kele edi, üküm kese edi ve olarnı çoqusı sürgün etildi. Yani qayda barsañız barıñız dep aytıldı olarğa ve olar çoqusı Hayber dep aytılğan yerge keldiler, anda yaşağan yeudilerge qoşuldılar ve anda Hayber denilgen yer, şimal tarafta Suriye, Şam yolunda bir fitne yuvasına aylandı. Yani anda er daim musulmanlara qarşı bir şeyler, fitneler böyle qozğay ediler, başqa qabilelerni musulmanlarğa ücüm etsinler dep, bir cenk başlatayıq dep areket yapap tura ediler. İşte, Suriye yolunda olğan bu Hayberde yaudilerniñ yedi qalesi bar edi, olar pek böyle küçlü yapılğan edi, pekitilgen edi, qalanğan edi ki, ve olar oña pek bazana ediler, pek inana ediler ki, bir kimse olarnı, o qalelerni alıp olamaycaq dep. Ve Hayberde olğan yaudiler Medinege, yani olarnıñ Mekke halqınen, Qureşlernen yapqan añlaşmaları, cenkleri doğru olmağanı içün, yani bir şey yapıp olamağanları içün, olar yañı ücüm planlarını azırlaylar ve endi bu sefer büyük ve çoq, böyle sayısı çoq olğan aydutlıq yapqan Ğatafan qabilesinen añlaşalar. Ğatafan qabilesinen añlaşalar ki, musulmanlarğa Mekke şeerine ücüm etecekler. Ve bilgenimiz kibi, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem em Mekkege ketkende, em ümrege ketkende, daa soñra er daim böyle tehlüke olğanı içün, böyle bir havf olğanı içün, birisi Medinege üstüne kelecek dep, musulmanlarnıñ yarısını, ordunı qaldıra edi Medinede qorçalamaq içün. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ bundan haberi bar edi. Çünki insanlar oña añlata ediler, Peyğamberimiz siyasetni yahşı bilgen, diplomatiyanı yahşı bilgen ve er şeyden haberi olğan birisi edi. Zaten Allahu Teala oña vahiynen de bildire edi. Allahu Teala özü onı yolunı doğrulay edi. İşte, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem cenüp tarafta, aşağıda, Yemen taraflarına doğru Mekkenen Barışıqlıq yaptı, añlaştı endi, cenk bitti. Endi yaudilernen de cenkni toqtatmağa istey, olar qarıştırmasınlar dep, çünki ticaret etmek kerek. Hayber ise ticaret yolunda tura, yibermey musulmanlarnı Suriye taraflarına, işte, kervanlarnı talan eteler, özlerine alalar er şeyni. Musulmanlar da olarnı, demek ki, kervanlarını yollamaylar ve böylece bir-birine keder eteler. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem eñ evelâ olarnen barışmağa istedi. Ne olsa olsun, siz bizge qarşı añlaşmañıznı bozdıñız, bergen sözni bozdıñız, oña köre Hayberge sürüldiñiz, sürgün etildiñiz, yani kettiñiz daa doğrusı anda özüñiz. Ve endiden soñra barışıqlıq yapayıq, amanlıq içinde yaşayıq, dedi Peyğamberimiz ve bir elçi yollay. Yaudiler ise bunı qabul etmeyler ve musulmanlarnıñ ticaretlerine musulmanlarğa keder etmege devam eteler. Ve bu sefer Peyğamberimiz endi bile ki, olar başqa qabilelernen añlaşalar, musulmanlarnıñ üstüne kelmek içün yañı bir cenk çıqarmağa isteyler. Ve oña köre Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem musulmanlarnıñ yarısını kene de ala, 1600 kişilik bir ordunen Hayber tarafına kete ve bu hicretniñ yedinci senesi, bilgenimiz 628-nci sene olıp keçken şey. Peyğamberimiz seferge çıqa, Hayber Mekkeden pek uzaq degil, üç künde o yerge barıp yeteler, Hayberge yeteler. Yeudiler ise o qadar inanğanları, işanğanları, bazanğanları. qalelerine sığınalar. Öz qalelerine kireler ve anda bekleyler, çünki olarnıñ muttafikleri, Katafan qabilesi, başqaları kelmey olarğa yardım etmek içün. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem şu yerde kelgende, rivayet etilgenine köre, dua ete, Ya Rabbi, biz Senden şu ülkeniñ, şu ülkedeki er şeyniñ yahşılığını isteymiz. Şu ülkedeki halqnıñ, yaudilerniñ, ve içindeki er şeyniñ şerrinden, yamanlığından Saña sığınamız, Allahım, dep Allahu Tealâğa dua ete. Evelâ, eñ başta Peyğamberimiz yaudilerge olarnı qamaçavğa ala, qalelerini sara, etrafını, ve olarğa añlaşma teklif ete, Keliñiz, cenk etmeyik, cenk toqtasın, siznen beraber añlaşayıq. Yaudiler qabul etmeyler. Qabul etmeyler bunı ve cenk başlay ve musulmanlar büyük qaramanlıqlar köstere. Bu cenk, cenk sırasında bütün qaleler qamaçavğa alınğandan soñ on kün içinde birer-birer musulmanlar olarnı alalar, o qalelerni alalar. Ve bütün yaudiler olarnıñ qoluna tüşe. Anda sığınğan yaudiler olarnıñ, musulmanlarnıñ qollarına tüşe. Ve bilgenimiz kibi, Hazreti Ali, Alla ondan razı olsun, pek büyük qaramanlıqlar köstergen edi o vaqıtları. O vaqıt Hayber fethi vaqtında, Hayber cenkinde Hazreti Ali 28 yaşında edi. Yani tamam eñ küçlü devirinde edi desek olur. Ve mında efsaneviy böyle bir rivayetler endi artıq aytıla, kerçek olğan bir şey, amma efsane olaraq, yani böyle pek er, er tarafta añlatıla ki, tamam Hazreti Ali işte Hayber fethi vaqtında cenk etkende onıñ qolundan, demek ki, qalqanı tüşe ve Hazreti Ali bir qapı, qapını ala da qoluna, bir qalqan olaraq onı qullanaraq, yani sol qoluna alıp, sağ qoluna qılıç alıp böyle cenk ete. Bir qapunı ala yani, qolunen öyle cenk ete, pek küçlü olğanı aqqında demek ki rivayet etile. Zaten biz bilemiz, Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, ve onıñ soyu, biz bilemiz Hazreti Ali Peyğamberimizniñ emcesiniñ oğlu. Peyğamberimiz ve onıñ soyu, Haşim oğulları, küçlü insanlar edi. Yani belli edi ki, olar episi böyle, zaten Peyğamberimizniñ eger siz oqusañız nasıl bir bir kişi edi, Peyğamberimizniñ orta boylu, amma keniş omuzlı, böyle iri kemikli, böyle küçlü bir insan olğanı ifade etile. Ve onıñ soyunda episi böyle yüksek boylu degil ediler, amma olar böyle pek orta boylu, amma mazallı kimseler edi, küçlü kimseler edi, kemikleri qalın edi. Ve Hazreti Ali de işte o soydan kelip özüni böyle kösterdi. Zaten biz bilemiz, meselâ, bunıñ bir ifade, böyle bir rivayet olaraq bizge bildirile, daa soñraki devirlerde endi bayağı yıl keçti, Hazreti Muaviye devrinde endi, Hazreti Muaviye devrinde Rum imperatorı, bizanslılar bir qaç kişi yollaylar musulmanlarğa. Meselâ, bizim yunanlar içinde, bizanslar içinde eñ küçlü bir kimseni yollaylar, sizden, musulmanlardan küçlü kimsenen bir baqsın, kim daa küçlü olacaq dep. Ve o vaqıt araplar içinde eñ küçlü dep böyle adı yürgen Hazreti Aliniñ oğlu eken, Muhammed el-Hanafiye adı edi onıñ. Ve onı, onıñ yanına baralar, aytalar, mına böyle küçlü bir insan keldi, musulmanlarnen böyle yarışmağa istey, kim küçlü olacaq, kâfirmi, hristian birisimi, yoqsa musulmanlardan birisi? Ve siz peyğamberimizniñ soyundan kelesiñiz, yani peyğamber soyundan degende Haşimi oğullarındansıñız, sizge lâyıq olacaqmı, olmaycaqmı, o dedi, İslâm içün İslâmnıñ küçüni köstermek içün men buna razı olurım, dedi. Keldi ve o küçlü kimseni yeñdi. Yani böyle bir şart edi, birisi oturacaq, başqası onı böyle qaldıracaq yerinden. Demek ki, Muhammed el-Hanafiye bunı yapıp oldı, onı köterdi, o bir yunan ise onı yapıp olamadı. Bundan da biz añlaymız ki, elbet, Peyğamberimizniñ soyu asılında da pek küçlü edi ve olarnıñ eñ büyük qaramanlarından birisi, elbette, Hazreti Alidir, öz batırlığınen, pehlivanlığınen meşhurdır. İşte, ezan oqula, sayğılı cemaat, buna köre, inşallah, kelecek vaazlarımızda bu mevzunı devam etermiz. Allahu Teala er birimizge Peyğamberimizniñ ayatını ögrenmege, cesür olmağa, İslâm adına areket etmege er birimizge ğayret etmege nasip eylesin. Amin.